So, kardom to my YouTube channel Hanjang Family, it's me, Rusmili Timungpi. Pini neli channel kelang atum do-an aphan sitame ning aklong pen kardom nangpajirlo, kardom. Pini ke neli hedi pining kamplak si nangpaklang ponji pu. Pining kamplak pini nangkethon ya le hedi, mane nelitum bang order koripo, anke epak pakni collection koriri le hedi, mane la pekok epak pakni jor ponlote la pining atum ta, pining kamplak ta accept nangri det titi kisuman atum hedi. Lasi pini jo pakpi nangkele do, lasi nanglitum aphan nangpaklang ponji pu, lake di nangpaklang ponji pulo. Lasi neli ha video padingde pin pen, pathihek pen neli nangpaklang ponpo, video le pangcheng pon pin nang. Lalo jo, epak ke. Apu abang ke rong kosonlo, phongrong angsu. Phongrong angsu amang lo lake. Laitha, phongrong angsu amang la akelok pen ake-er kepangtoklo. La epak lo, anke neli nangpaklang thupo. Anke lake sibu kejok. Sibu kejok apining lo labang ke. Labang ke laso amir apu abang ke non akimi ahi nangkeklang pon ho. Aeroplane ahi pusi bang ipu pu pon. Jo lata langtha, amar bong anta homlap lo. Jo, langmesen lata, sibu kejok color lo labang ke di. Anke dolang. Ke labang ke simple, simple lo labang ke, yellow color amang. Lahai ta keroi re angsi lo. Keroi re pini nangkele apor angsi lo lahai ta hedi. Anke dolang. Lake ho. Labang ke jo. Biya pining lo abang ke. Akelok. Akelok. Ake-ik pen akelok kling lo jo. Laitha. Langmesen di. Jo. Langmesen san lo, neli kepur pen sitame nangpaklang ikpo. Ding-o. Jo. Lata langmesen di. Langmesen labang ta. La pini collection nangkele pulo, mane la order koripo hedi, neli le kethak ke kali la hedi. Neli ke isivet hormu kethak un-e mati di, inutvet amonit ke. Pekok kethak lok lang, laso pekok alogot si la pining kamplak ta doma pu pu jalo hedi, lasi pining kamplak sitame do jalo hedi. Lasi pining kamplak ta mane nelong pen mane pini padam dilo pu jalo. Pekok jongsi keponlote pining sitame ponpin titi kejalo. Lasi set set si kejorlo. Lasi jo, la-iknon, labang biya pining lo. Labang simple, simple pining lo labang ke. La sitame jo. La sitame roi-e lang. Labang ke simple lo, ladak akeng chor, hom chot chot lo, la amang. Dolo amang ta jo. Do-o anta lo, one, two, three, four, five, six. Six tan an lo. Kechi chelom jotpo, akeng chor along an bat chenpo. Chi lote. Anke labang sitame, labang ke jo. Lahai ta, non pini nangkele apor angsi lo. Jo. Di. Lahai ta lo. Labang ke amar bong anta dolap lo. Akeng chor anta homik-et lo. Labang ke. Lata biya pining lo. Labang langme-ik-o. Labang ke neli ta nening dok ong lo. Apak ta the-o. Ko-an ma akop kethe atum aphan sitame jang lo labang ke. Jo. Labang jang lo. Lapulo. Pini avideo ke hedi. Ili sakuri bakuri avi atum pulote la piri chothak pen sitame penang an ke avarsai longpon. Lasi neli ta lapu chobor-idun bomlo. Epak pakni thak unpo. Epak pakni chojor longte isi hini hormu ili sorlo sutum ta chonam longpo di. Lalo, kosonlo, langmesen bo. Langmesen di. Langmesen san, nening dok bai ke labang lo. Labang nening dokpik lo. Lasi, komane jongsi nang pulote order me, set apekok ta longpo. Anke pining sitame nanglitum aning hang hoihoi pen sitame longponji. Aning hang pensi piponpo hedi. Kelangme kelangno sitame amethang aning hang nangchongvai pen lo, lapen first pen order nangpo mane, first pen order kori nangpo he. Anlote longpo hedi. Keme kelangno sitame alangtum chongvai longkroi pu mati di. Anke lalo. Lahai anvetlo. Lasi pini avideo la-an si kangtonpo pulo. Chorolo kadokave neli channel kelang atum aphan do-an sitame hedi. Kecheng pen kejut nanglangdun apot. Lasi pini avideo ke la-an si kangtonpo. Next video le chetongthu nang. Ape akeme akeme hedi. Lason akeme akeme, pekok akeme, pining akeme, neli vanbompo. Lasi tangte, bye bye, next video le chetong nang.